nan se a si le le ti cu miṭha nih ko thi ve mi ti si le. Tuzing ni ceu dawh dam le lawm tein a kan phakter i a biathiang kan cawnmi zong peh kho ṭhan dingin caanṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Pa zong Pathian nih damnak a pek, a bia zong cawnpiak kho ṭhan dingin caanṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga Lai le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Salm 69, caang 30 in caang 31. Pathian cu hla in ka thangṭhat lai, a lianngannak cu ka thanh lai i amah cungah kaa lawmhnak cu ka chim lai. Hi nih hin Bawipa cu cawtum pekchanhnak in a lawmhter deuh lai i cawtum kum tlingmi pekchanhnak hmanh in a lawmhter deuh lai. Biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i a cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Pathian sinah thla ka cam lai. Aw thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan kan i lawm tuk. Zum hmangin na bia a hawikomhnak kan neih khawhmi hi na thluachuah ngan bik kan co. Kan i lawm. Na biatak khi thei i i nunpi kho dingin nangmah bawmhnak lila kan herh caah na kut ah kan i san ṭhan. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tuzing zongah a sunglawi ngaimi hmun le caan ah kan van i tong ṭhan ko hna i kan, kan hmanmi internet line zong tu tiang ah ṭha tein a kal kho. Lawmh awk ngaingai a si. Le tuzing ah hin kan cawn cuahmahmi Baibal chungah hla fung 150 a rak ummi Salm timi kan cawng i tuzing hi fung 60 le fung sarihnak kan phan. Cuka ah cun zeidah a um timi kha hika ah hrilhfiahnak ka ṭial cangmi study Bible umtuning hi ka van rel lai i a tanglei hrilhfiahnak kha aa porh nih a van kan relpiak te lai. Ka van rel lai. Fung 60 le fung sarihnak hi thlacamnak le thangṭhatnak hla a si. Thlacamnak le thangṭhatnak hla timi kha fung 60 le fung sarih ah a um i cuticun a hrilhfiahnak kha aa bor nih kan relpiak sehlaw ngai hna usih mu. Fung 67 caang khat in caang hnih a lam le a khamhnak kha hngalh a si khawh nakhnga Pathian sinah nawlnak a si. Hmm, ka hmaan tuk a Bible zong hi a sau lo i caang sarih tiang lawng a si i van rel kha ṭha ko. Ka van rel manh lai mu. Pathian nih vel kan ngeih in thlua kan chuah sehlaw a hmai ceu cu kan cungah ceu ko seh. Lei cungah na lam Hngalh a si i na khamhnak kha miphun kip sinah hngalh a si nakhnga. A ṭha tuk ti. David nih hika ah thla a camnak hi a ṭha lawlaw. Pathian nih vel kan ngeih in thluachuah thlua kan chuah seh. A hmai ceu cu kan cungah ceu seh law, lei cungah na lam hngalh a si i na khamhnak kha miphun kip sinah hngalh a si nakhnga. Atu hi Tahan ah Salem Baptist Church pi ah Crusade kan neih lio si i kan crusade tlangtar cu mission timi kong a si. Cuka mission i kan cawnmi pakhat cu Pathian nih a miphun a thimmi hna hi mission rianṭuan a duh i aa timh caah a si. Vawlei cungah amah sertu Pathian a hngal lomi vialte nih an hngalh khawh nakhnga Pathian nih miphun hi a thim hna i tlangbawi phun ah a thim hna. Vawlei dihlak ah Pathian kong hngalhtertu ding kha a tinhmi a si ti kha kan cawng i cuticun tuzing i mah hi David thlacamnak ah hin kan hmuhmi cu leicung ah na lam hngalh a si i na khamhnak kha miphun kip sinah hngalh a si nakhnga. Hi hi nih hin a langhtermi cu mission lungput Pathian hi vawlei miphun vialte nih an hngalh khawh kha David nih thla a camnak a si i mah hihi mission kan timi lungput a rak langhnak zong kha a si ti hi hngal hna u sih law a tanglei kha vun rel hmanh u sih ngai hna u sih law. Phung 67 caang thum in caang sarih a lam le khamhnak kha hngalh a si ahcun mi kip nih Pathian an thangṭhat lai. Yeah, zeitluk in dah a ṭhat mah hi hna hi a Bible ka van rel hmanh lai mu. Aw Pathian, mikip nih in thangṭhat ko hna seh. Mi vialte nih in thangṭhat hna seh. Aw miphun kip kha i nuam in lunglawm in hla sa hna seh. Zeitintiah mi zapi kha ding tein bia na ceih hna i leicung miphun kha na uk hna. Selah. Kha Selah kong hna kha kan rak chim cang i kan rak cawn cang i Salm ah hin a lang lengmangmi biafang a umtuning cu hla kan sak i a ki a niam deuh sang deuh ah van ṭhum van sau sih ti te hna kan hla ki a sang tuk i niam deuh ah van ṭhum sih kan ti te hna khakha Selah timi a si ti kan cawn cang ka mu. Aw Pathian, mikip nih in thangṭhat in mi vialte nih in thangṭhat hna seh. Cuticun vulei nih theipar a chuah chin lengmang lai i Pathian, kan Pathian nih cun thlua a kan chuah lai. Pathian nih thlua a kan chuah lai i vawlei dihlak nih amah cu an ṭih lai. Ruat hmanh u. Hihi mission lungput kan timi cu si. Pathian hi kanmah i kan hngalh lawng si loin kan hngalhmi Pathian hi midang nih hngal ve hna sehlaw kan thangṭhatmi Pathian hi midang zong nih thangṭhat ve hna seh. Kha lungput kha atu i kan Baibal kan hmuhmi si. Ka chim cia bantuk khan atu ah Salem Baptist Church pi ah hin mah cu kong cu kan cawn cuahmah lio a si. Mission lungput. Laimi hi mission rian ah kan kan tlang ah mission rian hi Laimi nih kan rak tlolhmi hi ka hmuh tikah mu ka lung a fak ngaingai. 1970 kum in Lairam ah thawngṭha bia chim hram ka thawk. Cuka ah ka kal lengmang i khua kip ah ka kal tikah mission rian a ṭuanmi pakhat hmanh an um lo. Zei ruangah dah Laimi nih hin mission rian hi kan tlolh? Kan hmuhmi Pathian hi midang nih hmu ve hna seh. Kan thangṭhatmi Pathian hi midang nih thangṭhat ve hna seh timi siaherhnak lungput kha kan nei lo. Hihi a poi tuk caah tutan hi mission timi tlangtar in Tahan i Salem Baptist Church pi ah thawngṭha kan chim liopi si i tuzing i kan van cawnmi nih hin zeidah kan chim tiah cun David nih hin amah lawng in Pathian a thangṭhat kha aa lung si lo. Amah lawng in Pathian khamhnak a comi kha aa lung si lo i vawlei miphun kip nih hin co ve hna seh law Pathian hi thangṭhat hna seh ti cu hika Salm fung 67nak hi aa tinhmi a kawltung a si caah mission lungput kha kan van hmuhmi a si. Atu cu fung 68nak kha ka van rel lai i ṭha tein ngai sih law. Fung 68nak hi Israel cungah Pathian a ṭhatnak ruangah David sakmi thangṭhatnak hla a si. Kha Israel miphun cung i Pathian hi zeitluk in dah a ṭhat timi hi Israel siangpahrang David nih a hngalh tikah Pathian a thangṭhatnak kong kha hika ah kan hmuhmi a si i cucaah cun atu hi a tanglei hrilhfiahnak te kha a bur nih a kan relpiak lai van ngai ta hna u sih law. Kum 68 caang li ah Jehovah timi a tawinak i chimnak a si. Chuahlannak dal ruk caang thum fianternak zoh. Aw, a ṭha tuk hringhran. Mah hihi a Baibal zong ka van rel ta hmanh lai mu. Caang linak te kha. Pathian sinah hla kha sa in a min thangṭhatnak hla kha sa u. Khuadawm cungah aa citmi cu hlorh u law a min Jah kha thangṭhat in a hmaiah i lawm u. Hika ah hin a min Yah timi hi a biapi ngaimi pakhat a si. Yah timi sullam cu Jehovah timi tawi a tawinak te i chimmi a si ti kha kan theih a herh bakmi a si. Muslim nih an Pathian min hi ṭha tein an theih. Ngakchia bik in upa bik tiangin na Pathian min cu ahodah si hal hna la an i ruat hrimhrim lai lo. Fel tein ka Pathian min cu Allah a si an ti ko lai. Buddha bada pawl nih hin na Pathian min cu ahodah si hal law tar he no he an i ruat lai lo. Ka Pathian min cu Goroma a si an ti colh ko lai. India ram ah Hindu biaknak a biatu hna khi a Pathian min va hal law an i ruat a nawl hrimhrim lai lo. Ka Pathian cu Brahmin a si. Japan ram ah biaknak pakhat kha na Pathian hodah si tiah hal hna law ka Pathian cu Shinto an ti colh ko lai. An Pathian min hi fiang tein an theih. Asinain Khrihfa nih hin kan Pathian min hi ahodah si ti an kan hal tikah mi tampi nih kan i ruat cang. Zeidah ka Pathian min a si? Kan hngal ti lo. Cucu a ruang cu kan Lai Baibal thiang ruangah a si, Laimi hi. Cucu zeidah a si tiah cun Pathian nih ka min cu Jehovah a si tiah a rak timi kha Lai Baibal thiang nih Jehovah timi kha a aiawhtu Bawipa tiin a rak ṭial cang caah a si. Bawipa cu min a si hrimhrim lo. Vawleicung bawi vialte nih min an nei dih. Mu. Bawi cu an rian a si, an sinak a si, an min a si lo. Cucaah Pathian khi Bawipa kan ti tikah a min in kan ko hrimhrim lo, a sinak si. Lei le van ah nawlngeitu bawi sinak in kan kawh i a min a si lo. Asiana Pathian min hodah a si an ti tikah mi tampi nih kan hngal ti lo. Cucaah cun Laitlang ah hin ka chim lengmang mi cu Laimi hi kan Pathian min ah kan tlau. A ruang cu kan Baibal ruangah a si. Kan Baibal ah hin Pathian min Jehovah kha rak um ti lo. Cucaah Laitlang ah missionary an rak luh tikah khan kan pale hna mihlun Reverend Sang Fen te hna, Reverend Van Lo te hna mu, Sia Khaw te hna mu, kha hna nih khan thla an cam tik paoh ah Jehovah Pathian tiah thla an cam. Zeiruangah missionary hna nih khan an rak chimh hna? Kan Pathian cu Jehovah a si ti kha an rak chimh hna i thla an cam zong ah Jehovah Pathian ti kha atu tiang ah hin Laitlang ah tar pawl nih thla an cam ahcun Jehovah Pathian an ti peng ko lai. Asinain atu ah an fale mino hna nih Jehovah timi min kha kan thlau i Bawipa Pathian ti le lengmang in thla kan cam. Bawipa, Bawipa ti hi kan nolh lengmang ko. Khakha Pathian min a si lo ti hi kan hngalhfian a ṭha tuk i cucaah tu zing i Salm fung 80, fung 68nak caang linak i a min Yah kha thangṭhat in a hmai ah i lawm u a timi Yah timi cu anmah Hebrew holh nih cun Yahweh an ti cu mu. Yahweh ti kha kha an Pathian min. Cu Yahweh timi cu Mirang nih an rak leh tikah a awcawi tlawmpal tein an thlen i Jehovah tiah an rak timi kha a si. Cucu kan Pathian a min a si ti. Tuzing ah hin felte kan theih a herh taktakmi pakhat a si. A tanglei hrilhfiahnak kha Abor nih kan relpiak rih sehlaw ngai usih. Kum 68 caang 7 in caang 18. Hi caang ah hin kum 40 chung ramcar ah Pathian nih a miphun a hruai hna lio caan kha langhter ṭhan a si. Ti ee, atu Salm ah hin atu le tu a langmi pakhat cu Pathian nih a miphun Izipt saltannak i Moses hmangin a hruai hna lio ah khan ramcar ah kum 40 a kalpi hna. Mah khakha a ruang bik cu zeidah a si tiah cun Pathian nih a miphun hna kha training pek a duh hna. Mu training an cu lawng si loin Pathian nih hin a duhmi le a duh lomi vialte kha chimh ta hna a duh. Zeicahtiah miphun nganpi an cang i minung kha tingkul hrawng an si cang. Izipt ram hi an luhka minung 70 lawng an si. Kum 400 an um tikah minung tingkul renglo an i cang. Kha tingkul renglo a miphun nih khan an Pathian nih zeidah a duh, zeidah a duh lo timi le an zatlang nun ah zei bantuk in dah an nun lai timi kong kha hngalhter dih a duh hna caah khati kum 400 chung a hruainak hna a si. Sorry, kum 40 chung. Khakha han Pathian nih nawlbia le phung le lam vialte kha a chim i a cawnpiak hna. Kha kong kha hi Salm ah hin le hmun dang zongah atu le atu langhter a si. Israel mi nih an philh sualnak hnga lo caah langhter a sinak kha kan hmuhmi a si ti tuzing ah theifiang hna usih law a ṭha ngaingai. A tanglei fianternak kha ngai rih usih mu. Phung 68 caang 19 Ni chiarte thilrit a kan changtu zumtu nih kan tonmi thil vialte ah Jehovah a um sawsawh bal lo. Ṭha tein ruah a herh ngaimi Baibal caang pakhat ai dawh taktakmi caang a si i a Baibal zong kha ka van rel ta hmanh lai mu caang 19nak te kha ni chiarte thilrit a kan changtu Bawipa kan khamhnak Pathian cu thangṭhat si ko seh. Ramcar ah kum 40 an rak um lio i an thilrit vialte a changtu cu Jehovah an Pathian kha a si i cu bantukin a hnuah David siangpahrang zong ni chiarte a thilrit zeitluk in dah rih lai David kha kan chim voi hra. Saul sia Saul le a ralkap vialte nih a nunnak lak timi an bawh chung kha a san a sau khawh ning a thil a van rih khawh lai ning a hnu ah amah nak tam deuh a fapa Absalom le a ralkap vialte nih David cu caan sau nawn an dum ṭhan i than tim a thil a va rih lai ning. Cucaah cun cu ni chiarte Saul ral chung le Absalom ral chung i a thilrit vialte a changtu cu Jehovah Pathian Yah kha a si ti a hngalh tikah zeitindah thangṭhat loin um khawh lai ti? Nihin zong ah hin nang le kei kan Pathian hi kha Jehovah ṭhiamṭhiam ka si. Jesuh thawngin cu Pathian cu kan Pathian a si. Jesuh thawngin cu Pathian hi a fa ah kan i cang. Kannih hi kan a fa kan si, amah cu kan pa a si. Cu ruangah cun Israel miphun thilrit a rak chawngtu le David siangpahrang thilrit ni chiarte a chawngtu kha nang le kei thilrit a changtu zong ai cang i cucu Jesuh Khrih thawng lawng lawngin a fa sinak ro kan co caah a si timi hngalh hi tuzing ah zeitluk in dah a sunlawi mu? A tanglei hrilhfiahnak zoh hna usih law. Fung 68 caang 26 Israel cerhti a simi Jehovah Pathian cu Israel caah nunnak cerhti hrampi a si. Ai dawh taktakmi Baibal caang pakhat a si. Caang 26 nak kha mu. Ka van rel hmanh lai a Baibal te kha. Aa pummi mibu lakah Pathian, Israel nunnak hram Jehovah cu thangṭhat u. Cuka ah fahniang Benjamin le a hruaitu kha an um. Judah milian a hawile nih an zulh i Zebulun le Naftali milian hna nih an zulh. Na Pathian nih na ṭhawnnak cu nawl a pek cang, Aw Pathian, kan ca na rak tuah cangmi bangin ṭhawnter chin ko, tiah hika hin kan hmuh i Israel cerhti a simi timi kha hika zawn ah hin zaangfahnak ten a Bible cacang hi kan palh sual hlah maw tiah ka ruah i dal 60 fung 60 le fung riat caang 26 ah khan cerhti kha ka van hmu lo i khuazei zawn ah dah a um ti kha ka hngal lo. Cucaah cun mah hi palh sualnak zong a si khomi a si. I ka van rel thluahmah lai i zaangfahnak tein kan ngaithiam law khuazei zawn ah dah mah hi cerhti timi hi a um. Nichiar te Pathian cu thangṭhat si ko seh. Kan Pathian cu khamhnak Pathian a si. Thihnak chungin luatnak zong Jehovah Pathian ta a si. Asinain anih nih a ral hna lu ah a hliam hna lai. Sualnak a tuah cuahmahmi hna sam umnak lu hrimhrim ah khan Bawipa nih Bashan in a kirpi hna lai i a tuk ngai a thuk ngaimi rili in a kirpi ṭhan hna lai. Na ke nih na ral thisen kha a Hmunthiang chung ka covo, ka Pathian, ka siangpahrang, na covo kha an hmuh cang. Hlasatu hna hmaiah an kal i ringawn tumtu hna nih an zulh. An laifang ah ngaknu hna nih sumsel kha an tum. Aa pummi nih mibu lakah Pathian, Israel nunnak hram Jehovah cu thangṭhat u. Aw, hika zawn ah hin nunnak hram timi kha cerhti tiah lehmi a rak si i hika zawn te hi si nunnak hram. A biapi ngaimi cu Israel nunnak hram Jehovah cu thangṭhat u timi kha a si. Cucaah cun an nunnak hrampi taktak a simi Jehovah kong chimnak tu a rak si ti kha von hngal hna u sih law. Kha a si ahcun a tanglei hrilhfiahnak te kha zaangfahnak in Abor nih kan relpiak rih seh law a donghnak te si. Fung 68 caang 29 in 35. Hi caang ah hin Jerusalem i Pathian temple lianngan ning le sunlawi ning kha langhter a si. Hmm. Kan philh lo dingah a biapimi pakhat cu Pathian nih a miphun hna caah ram a pek Kanaan ram a si. Cuka miphun 12 an um i cu hna nih cun temple pakhat lawnglawng an i hrawm. An umnak hmun cio ah temple neih khawh a si lo. Hmun khat lawngah Jerusalem lawnglawng ah. Cuka ah cun pa vialte kum khat ah voi thum an kal lai ti si. Cucaah cun mah hi chingchiah ding a si i Jerusalem khua i temple hi Mirang holh in kan chim a si ahcun centralization timi mu hmun pakhat kha an biaknak zongah hmun pakhat a si i cuka a hrampi cu centralization timi kha an i uknak zongah mah cu ṭhiamṭhiam. Cuka ahcun siangpahrang a um uknak lei ah. Cuka ahcun tlangbawi ngan bik temple ah rai a thawitu khan um. Cucu hika zawn ah a chimmi a si ti hi kan hngalh a herh ngaimi a si. Kha a ṭha tuk tu zing ah hin dal fung 69nak kha kan van phan i kan van zoh lai i fung 69nak khi harnak chungin luatter ding i namchan in nawlnak tuahmi David thlacamnak hla a si. Hi fung 69 i a ummi cu David nih a herhmi cu namchan i khamhnak a rat kha. Namchan timi cu rianrang tein emergency in a zi paw in khamh a herhnak kong ruangah Pathian sin i thla a camnak ka si i a nunnak kha ṭha tein kan chim ciami kha philh hlah u law. David nih hin namchan bakin emergency bakin khamh a herh caan hi zeitluk in dah a tam timi kha cu ruangah kha kong i thlacamnak a sinak kha hika dal ah hin kan hmuhmi si. A tanglei hrilhfiahnak kha a bor kan rel piak seh law. Kum 69 caang khat ti nih ka hngawng tiangin a ka khuh. A ral nih an dum i zamnak ding zong a um lomi dirhmun ah a umnak kong chimnak a si. Cucaah caang 17 ah ka van a sang, a rannak in ka ngaihpiak hram ko tiah namchan in nawlnak a tuahnak kha a si. Te kha kha hi Salm kan cawn lio ah zeitik hmanh ah philh lo dingmi cu hi hla hi David nih a nunnak bak i a tonmi chung i a phuahmi a si i David nunnak cu zeitluk ṭihnung dirhmun ah dah a rak dir bal. Saul nih a fei bakin vampang ah ka hlinh chih lai i a ti i a khawh kha voi hnih a si. Ṭha tein ruat hmanh u mu. Khate hna kha ruah tikah cun amah Saul kha le vansannak thlarau nih a tlunh hnawh i a van a sang cang. Khakha a loh khawh nakhnga David lawnglawng nih guitar tum a thiam. Guitar a tumpiak a pawng te i um in guitar a tumpiak tikah kha thlarau ṭhalo vansannak thlarau kha a chuak. Cu guitar a tum lio bak a pawng te um lio ahcun Saul nih hin a nunnak lak tim in fei bak in voihnih a khawh. David kha a zuanzang tukmi a si caah le Pathian kilvenmi a si caah a luat manh fang. Cucaah cun David nih hin khulrang i khamh a herhnak, rianrang te i Pathian a cawl a herhnak kong kha a hngalh caah hika hin a chimmi cu ti nih ka hngawng tiang in a ka khuh. A ral nih an duhmi zamnak ding zong a um lomi dirhmun ah a umnak zong kongah chimnak a si i cucaah caang 17 ah ka van a sang. Kha caang 17nak cu ka van rel ta hmanh lai mu. Na sinum sinin na hmai kha thup sawh hlah, zeicahtiah ka van a sang. A rannak in ka hngalhpiak hram ko. Cucaah cun emergency lakhruak in namchan bak in khamh a herhnak kong kha Pathian sinah a aunak a si. Khulrang in khamh ka herh ee tiah a rak ti tawnnak a si. Kha a nun kha kan theih ahcun hi hla hi a umtuning a sullam kha kan van hngalh khawhmi a si. A tanglei hrilhfiahnak van ngai rih hna usih mu. Uk 69 caang 21. Hi caang hi vailam cungah Jesuh nih a ton laimi thil hmuhsaknak a si. Matthai dal 27 caang 34, 48. A Bible kha kan van rel hmanh mu. Ka rawl caah a khami an ka pek i ka ti a hal tikah misur thor kha an ka pek. Zaangfahnak tein Matthai cauk kha a bur van kan rel piak ta law. Matthai 27 34 in 48 tiang mu. Van kan rel piak ta law zaangfahnak tein. Mitsur hang a khami he an cawhmi kha din awkah an pek, asinain a Oh, a za ko kha kha si. Vailamtahnak thing cung i Jesuh an tah lai ah hin mitsur hang a thormi le a khami an cawhmi khan pek. Asinain a ding duh lo ti si kha mu. Khakha a umtuning cu a tuanbia hitihin a si. Rom acozah nih hin misual vailam i a tah hngami hna sinah hin hmanung bik a zaangfahnak hi an cungah a langhter tawn. Cucu vailamtah timi cu a fah tuk, a fak tukmi temtuarnak si caah kha an kut le an ke i thir i an khenhnak a fak tukmi kha a chawngtu dingah fak chawnnak mu. Tuchan i kan hmanmi sii in kan chim ahcun para Mu kan lu a fah tikah para kan ei tikah fak a fakmi a kan chawn. Cu bantuk bak cu si. Kha misur a thormi le a khami kha an van dinh hna tikah hin cu nu i vailam i an van khenh chih hna tikah a fakmi degree za i a fakmi kha kha misur thor le a khami nih khan a chawn hna i degree 70 lawng in a fak khan theih. Mah khakha Rom acozah zaangfahnak hmanung bik Mirang nih The Last Mercies of Rome tiah an rak ti. Zeicahdah khakha a zaangfah hna ti ahcun a rauh hlan ah an thi lai i mithi khua ah an thlarau kha a kal tikah Rom acozah hi rak thangchiat hna hlah seh, chiat rak serh hna hlah seh. Vailam ah an khenh chih lai ah pei a zaangfahnak a langhter kha timi kha rak hngal hna seh ti kha an thlarau nih mithi khua i Rom kha an mawhchiatnak hnga lo ti ah an ruahmi pakhat a si. Cucaah cun vawleicung biaknak dang zong nih hin thih hnu thlarau hi an rak zumh ko ti a langhnak a si. Mah kha zong mah kha kha Jesuh zong kha an dinter ve. Asinain a ding duh lo ti kha atu i Abor nih a kan relpiakmi ah khan kan hmuhmi si. Cucaah cun mah hi atu i Salm hi vailam cung i Jesuh an khenh chih mu. A temtuar lai i mitsur hang a thurmi le a khami an peknak ding kong kha hi Salm ah hin langhter chung a rak si. Ka rawl caah a khami an ka pek i ka ti a hal tikah mitsur thor kha an ka pek timi David nih a tonmi bak thil a rak chimmi kha Jesuh Khrih nih a ton laimi thil chimchungnak bia pakhat a si ti kha kan theihmi si. A tanglei hrilhfiahnak te van ngai rih hna usih mu. Fung 69 caang 22 in 28. Hi caang hi David nih amah ralchanhtu hna nih tong hna seh tiah saduh a thahmi an si. Ah, van rel hmanh sih la Bible kha van rel hmanh lai. An cabuai kha an caah rap ah aa cang, cang sehlaw an sinomhnak kha an caah mangkhawng ah cang seh. Mangkhawng timi hi zu le veite hna ramlak ah aa chokmi a nenhtu an sermi khi mangkhawng cu si. Khakha hika Bible ah ka langhtermi si. A hmuh khawhnak lo an hmuh khawh nakhnga lo an mit kha mui sehlaw an tawcor kha ther thluahmah seh. Na thinhunnak kha an cungah toih law na thinhannak nih tlai hna seh. An khuasaknak hmun kha ṭhio sisehlaw an puanthlam ah ahohmanh um hna hlah seh. David kha sualnak a tuah ruangah an dawimi le an dummi sisehlaw phundang. Asinain sualnak a tuah ruang bak a si loin an hnahchuah ruangah a si cu mu. Saul ca zong ah sualnak pakhat hmanh a tuah lo. A fapa Absalom ca zong ah sualnak pakhat hmanh David nih a tuah bal lo. Ṭhatlonak tuah bal lo. Hnahchuahnak ruang i an tuahmi si. Cu ruangah cun khakha David nih a hngalh tikah, Aw Pathian, ka cung hi bantuk a tuahtu hna an cungah cu bantuk tlung seh, a timi hi David kha a sual ruang i an dummi le a cungah an tuahmi siseh law hi bia chim theng lai lo ti. A sual lo bu in Kha bantuk i ralnak a tonmi kha hnahchuah ruang a si caah an cungah kha bantuk kha tlung seh ti hika ah David nih a chimmi a si ti hi kan philh lo awkah a biapi ngaingaimi pakhat a si. A tangte kha van rel ta hna u sih law. Fung 69 caang 35 nak Judah khualipi Jerusalem chimnak a si. Hika ah i Judah khualipi tiah an ti a si ahcun zeidah a si a chim duhnak a Baibal kha ka rel hmanh lai i zeitintiah khika ah khua sa in an co khawh nakhnga Pathian nih Zion kha a khamh lai i Judah khualipi kha a dirter lai. Hika i a chimmi cu Pathian nih a miphun hna ca i a pekmi Kanaan ram ah khualipi a pekmi cu Jerusalem a si. Mah hi Jerusalem hi atu hi fak tuk in an i cuh cuahmahmi a si. Jerusalem hi atu tiang Judah mi a dihlak in an uk rih lo. Zei ruangah tiah cun vailam i Jesuh an tah ruangah Pathian nih ramdang ah a ṭhawl dih hna i AD 70 khan vawleicung ah an i ṭhek dih cang i an ram an um ti lo. Cu lio ah cun atu i Palestine an timi hna nih Arab hna nih khan an rak lak cang i Jerusalem ah hin Muslim Mosque an timi hna temple pi hna an rak dirh cang i cu ruangah cun atu i tlai hnu an rak kir i an ram an rak hlam tikah an khualipi Jerusalem cu atu tiangin a dihlak in an co rih lo. Ruat hmanh u. Cucaah cun mah an khualipi kha atu i a chimmi a si ti hi fel tein kan theih a herh taktakmi a si. Kha atu cu dal thum fung thum kan zoh khawh cang i tuzing hi a ṭha ngai lawmh awk ngai si. Tuzing i kan cawnmi hna ah hin kan caah zeitluk in dah thlarau thazaang hna lak awk a si ti kha kan theih a herh i a cawngtu vialte kan cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Pathian kan nih i rem lawm. ti si ahcun Pathian nih rem a ti cun thaizing lei zongah hi tahan i ka um chung cu ṭha tein phone line zong a um ko caah khan cawn le vei kha kan i tim peng hna lai ti zong kha a thar in kan cah ṭhan duh hna mu. Ka lawm. Pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak ah mi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Atu cu ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka cam lai. Aw thiangmi ka pa, tuzing zong ah hin ṭha tein phone line zong zeihmanh na hnawhnak um lo te na bia kan cawn khawh i kan ngaih khawh ca hin kan i lawm tuk. Na bia a ngaitu vialte le a cawngtu vialte cungah na bia thluachuahnak hi a thar in tlung ko seh. Hmailei zongah na bia hi pehzulh te kan cawn khawh nakhnga Lu a nungmi na lamhruainak kan herh ko rih. Lam kan hruai law, thaizing lei zongah na bia ah hawikomhnak nei ṭhan kho dingin na dawtmi hna he kan tonter rih ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha nan dihlak in zan a ummi mangṭha, chun a ummi chun ṭha u.